Jadi pneumonia itu, bukan termasuk ya, pneumonia itu adalah penyebab kematian nomor satu balita di Indonesia. Ya, para teman-teman Sobat JKN harus tahu gejalanya. Gejalanya adalah batuk, disertai demam, disertai tarikan dinding dada, sama disertai nafas cepat. Kalau flu-nya seperti itu, segera periksakan. Dan pneumonia itu diakibatkan karena adanya infeksi. Entah itu mungkin bakteri, jamur, virus. Jadi obatnya itu adalah kalau bakteri diberikan antibiotik, kalau virus diberikan antivirus, Virus. ya. Dan itu harus diberikan sesuai dengan indikasi. Jadi harus diperiksakan. Tapi tenang, pneumonia itu bisa sembuh. Asalkan kita hindarin faktor resikonya. Asalkan kita imunisasi. Ya, jadi hindarin faktor resikonya. Faktor resikonya kayak apa sih? Mungkin dia dicium-cium, kena asap rokok, debu, atau mungkin teman-teman ada yang batuk, keluarga ada yang batuk. Dihindarin semua faktor resikonya. Dan kasih gizi yang baik agar dia jangan gampang sakit. Gitu. Tapi tenang, semua itu pneumonia bisa dicegah dan bisa diatasi.